Kararag para kadagiti minatay tayo. O Diyos sa man nakabalin amin, dawaten mi iti pakawan, ken ayat mo ang makaisalakan kada kami nga anak mo. Awagan mi Apo takaasim, tapno digiti amin masimina, diti rabaw ti daga, nga ayat-ayaten mi, ken kamkaming ti familia mi, kakabagyan, gagayem mi, ken kastapay met Apo, kadagiti pimusayen nga awan makalagip kadakwada. Tapakawanem ida Apo, kadagiti basbasol da, idi addadapay dito'y rabaw ti daga. Ipalubos mo kadi Apo, ang makastrek das sa dilangit, ken iti biyag nga agnanayon. Itdem Apo, kadagiti adipen mo, ti pakawan, kadagiti nagbidbido tanda, gapo ti kinarasi, ken kinakakaasida. Tapno maragpat da iti napasnek, apangidawdawat mi iti kaasim kadakwada, awatem nga rod Apo ti kararwada, ket idatag mo ida iti Diyos sa kangatuan. Itdem Apo kadakwada ti agnanayon a panaginana, ket pagranyagem kadakwada ti silaw nga awan patinggana. Aginanata kuman iti kapya, sapay kuma takasta. Amen.